ja, ja, ja! ¡Lo conseguí! ¡Este dinero es mío! ¡Qué pesado este tío! Siempre gritando. Estoy harto de oír. ¡Quieto ahí, bandido! ¡No escaparás! Ya es hora de atrapar a este mequetrefe. ¡A que no me pillas! ¡En tus sueños te escaparás! Ahora verás. Es una oportunidad. Haré que me asuste y tiraré a este bandido al suelo. ¡Au! ¡Qué daño! ¡Maldita sea! ¡Caballo estúpido! Ahora por fin soy libre. Hasta la vista, pringao. ¡Alto ahí! ¡No toques esa pistola! ¡Hasta aquí has llegado! Tranquilo, sheriff. No dispares. Me arrepiento todo de lo que he hecho. Vas a tener mucho tiempo para arrepentirte en la cárcel. Por fin, estaba deseando estirar las patas. Una vez más, el bien ha triunfado.